Yabantu asehlalani phansi fast ndifuna sithi qhwiqhwijwile mamelani ke into eyenzekayo. Niyalazi udaba mos wonke umuntu makaphathe yakhe. Guys sanu-unwinda ngotywala. Hayi kanti ninjani? Hlale nje umuntu umfimfutha utywala before alala. Not apha eklasini yam. Mamelani bantu asento eyenzekayo. So unomkitsi ebekwamantyi ke namhlanje. Yaqonda mayelana nalaa mcimbi yoba esithi yena uzawuba si-state witness kwathini ehamba ke ne-NPA. Yaqonda bekwa apho yi-IDEC fondini laa nto yahamba ke ngoku. Hayi nyhani bantu xa kufikwa phaya bayitsho ke ikheyisi yabo. Ntona ukubana hayi basugesta nento yokubana kule njozwe isentence ibe yi-12 years. Kulaa 12 years i-7 ixhonywe for 5 years. Ngaqonda then ke ngoku umantyi wanikezwa ixesha ke ngoku ukubana ahambe ayoyicinga le nto. Then ke ngoku abuye ke ngoku namhlanje azonikeza nge-feedback yakhe after ecingile. Hayi fine bantase wahamba umantyi nguDupree ne? I think nguDupree. Wahamba umantyi bantase wabuya namhlanje athi guys ndiyicingile le nto. Ndathi wathi Mendi into endiyibonayo mna ndiyifunde carefully laa nto ize noNomkhithi ne-NPA and kobo bungqina uNomkhithi athi uzabunikezela ngaba bantu bakurhulumente. Yonke le nto iqalwa nguNomkhithi. uNomkhithi all this time nguyi-instigator, nguye oqala abantu apha. uNomkhithi nguye isirhalarhume, nguye i-criminal uNomkhithi because uNomkhithi nguye ogrumba abantu. Nto nobana yebani bani ndenzela into ethile, yebani bani khawenza into ethile, nguye odlala abantu apha. Mastermind wayo yonke le nto nguNomkhithi. Ndathi hayi wena jaji wathi nditsho Mendi awumazi kanti? Ndithi ndiyamazi qha kaloku bendicinga fanisa uba awumazi wena kuba kaloku ungulo mhlobo nje. Yaqonda ndicimba amazi athi hayi Mendi fundile kaloku ndayifunda yonke laa nto. uNomkhithi sisirhalarhume. Ndathi hayi le nto ndingqinelana nawe jaji ngoku izawuthini into uyamsentensa okanye ithini? Wathi kaloku Mendi andikwazi umsentensa, andithi kuziwe kum kwazosagestwa kwathiwa mna mandinike i-ruling. So ke ngoku ndifikile ndathi into nokubana ndisuggest into yobana kuthiwe. So it's up to them ke ngoku into yobana bayayithatha nale nto ndisagestayo okanye bazawuhamba baphinde bayolwa kulaa court bebesilwa kuyo ngalaa ndlela bebesilwa ngayo. Yaqonda but mna le yale deal yabo ne-NPA andivumelani nayo. That okay wena usuggesta ntoni because kaloku bekusagestwe i-12 years kuxhonywa i-7 for 5 years. So wena uthini? Wathi ujaja mandisuggeste 15. Suggest 15 ethe nkcwe umuntu eserhosi mampuru kuthi nkcwe kungabikho ezixhonywayo nkcwe isentence erhosi mampuru. Ndathi hayi nam ndivumelana nawe kule sentence yaserhosi mampuru but azikho ezinye ii-conditions. Athi zinintsi ukufa ke Mendi, zinintsi ukufa. Ndathi hayi list a few for ndini. Uthi zinintsi. Wathi bantase into nokubana first of all kuzawufuneka ikhampani kaNomkhithi le yesithathu le yesibini andithi zimbini. So kule nto kaNomkhithi kukho accused one which is uNomkhithi ne? So u-accused one kuthiwa into nokubana if uyayifumana le 15 years uNomkhithi azayazi into nokubana kule case nakunye nezinye iicase ezikhonsena yena kufuneka into nokubana afunde into nokubana uzawuba truthful and kufuneka asebenzisane nestate kuzo zonke ezaa case. Waqala wanyika intloko uNomkhithi xa uthinda ngokulo. Yava kwathiwa into nokubana phezu kwaloo nto ikhampani yakhe le yesibini kuza kunika ibhatele 500,000 na? Ngathi 500,000 and ke ngoku kwabe kusithiwa akufunwa nje kwaba igama kuthiwe Nom kwinto edibaniselana ne-fraud. Kuthiwa into edibaniselana ne-fraud bakhe kwathiwa Nom uyaphinda ufakwa la makhwenkwe ngapha kwazo. Rhosi mampuru yandase inzima into kaNomkhithi but ke ngoku banikwe i-chance. Uthe untomntana umantyi into nokubana no ndizanika i-chance nina ne-NPA niyoconsulta nee-lawyers zakho nibonisane nidicide into yokubana nidicide ntoni but nge-13 ndinifuna apha nize nixelele into nokubana nidicide ntoni because if niyadicide into nokubana uNomkhithi uyawudrowa kuyo yonke le nto uNomkhithi uzawubuyela angabi si-state witness, uzawuhamba ayofeyisa ii-charges zakhe kulaa ndawo ebezifeyise kuyo. But if uNomkhithi uthi uzawuba si-state witness into engazukwenzeka yeyobana nithi nina 15 years kuba utheni nithi 12 years kubekho 7 years uxhonywayo. Wathi hayi
leyo yona libaleni but ndizawuva ngani nge-13 into lokubana ndisehlise na isigwebo okanye nizawuthini ugqiba ujaji wathi drop mic waphuma wahamba. Ndinixelele mna uNomkhithi inoba akasathukisi plus uthetha isipitori, inoba akasathukisi plus niyamazi ngopepereza mos uNomkhithi akazibandezi when it comes to talking. Inoba uyabaxelela into yokubana nina ni-useless, ndithe yenzani into ethile apha, fanele uba niyinyobile laa jaji, kwathini aniyenzanga loo nto, kwathini. Yabona ngoku ndikule situation khona waye ningaorganayizanga into yokuba nibe ngujaji banibani, nguDupri wantoni lona, kwathi yaqonda ndinalaa picture kaNomkhithi esenza laa way. Ndine-picture kaNomkhithi after laa nto ithethwe yijaji because uNomkhithi was pissed off sana, you know. But masiyijonge ke nge-13 siyibone into yobana izawuphelela phi bantasi.